Sisuloja töö on tuonut minun ellu viimeisellä lailla ihansukuiset kierrät käikkää. Eilmisen netalla veitsin Dubais, sellä netalla sattusin Tallinn Fashion Weekin moelavalle, võibolla tekittäisin endälle siellä natukene piinlikkust. Mint kutsutti kanal kahden otse-eetrissä, kuhun ma väga napilt üldse kohale jõutsin. Mis teille kunagi läinud otse-eetrissä nii viimeisellä minuutilla? Ja veel palju põnevat. Ma kõlan nüüd kohe nagu tõeline tõupuhas YouTuber, aga kui sulle mu vlogid viimasel ajal meeldinud, siis ära unusta vajutada subscribe, sest minu statistika ütleb, et pooled teist ei ole seda veel teinud. Tere hommikust! Ma olen nii väsind, Maria on nii väsind ja me ei jaksa minna trenni. Sa ma raskasin koko oma päeva fucking energia praegu selle päeva. Jah, see oli kõik, mis sul täna oli. Ma tein teile autotuuri. Jaa, ma just tassin, ma panigi kaamera käima, sest Anna tuli mulle täna järgi. Me võime näod ära katma, siis ta näitab seda looma. Mis tema nimi on? Makaron Makaronov. Makaron Makaronov. Tere! On harilik Kihnu draakon. Ma ostsin ta Kihnu. Draakon? No tegelikult on dinosaurus. Vaata kui naljakas dinosaurus, tal pole ühtegi kõrvega midagi. Jah, ta on natuke nagu croissant. Ta ei kuulegi. Nii. Järgmine väga oluline asi nii. On kastan. Aga nii kortsuline, ma pean sulle mõne uue antma. Mul on palju. Aa. Siis meil on kaks pastakat. Mis bränd? Üks on... Est Cube! Oh my god, aga throwback Est Cube ja pastakas! Mul on seepaudas. Mul on nii palju küsimusi, kui ma seda nägin. Mina ei tea, kuidas need soapbarid töötavad. Need... Sa pesed ta enne ära ja siis pesed ennast. Ei, no nüüd ma pean ta ära pesama. Kas seda on võimalik ära pesta? No natukene paar kihti. Kas seda on vaja pesta, kui ta on seep? Beauty Cream Bar. Siin ma hakkan üldse mõtlema, millest see koosnab. Ma ei tea, mis aga need on, navid aga... on üli head. Ei, nagu mis head. On seep? Seep, vaatame siis. Ma saan aru, et seep ongi seep, aga mis asi ta on? Vahest ongi mingi... Seep! Täpselt. Issan, siin on nii palju halbu asju. Siin on... Oi. Siin on ka väga palju halbu asju, aga samas siin on üks telefoninumber, mis hakkab 7-4. Teile on 4-7. Mis see tähendab, et kui on... Ta on 7-7-7. Ma lähen täna pediküüri, aga minu tehnik räägib ainult vene keelt nii, et ja mul on varvas, mis valutab. Ja siis Anna õpetas mulle, kuidas võtta vene keeles, et mul on siit valus ja siis ma ütlen Vot stjess, tšutšut, bolna. Väga ilus. Me kutsuti Fusion Pilatesse saali Annaga hooaja saate jaoks harjutusi ette näitama. See oli niivõrd koomeline. Ma olen kumbki ütegi aega Pilatesses käinud ka. Ja siis onu mingi tuli mul näo juurde mingi filmis. Ja siis ma päevast tegin oma harjutusi, nad filmisid neid ka. Ja muidugi see onu tuli mu kõike filmama. Nii et varast oli mingi siukse näoga terva aeg seal kaamerast. Ta filmis nagu mu nägu. See on päris hull. Aga nüüd on viimane harjutus, siis lähme sauna. No nii, ma olen nüüd kodus. Vanad treeniriided on puhaste treeniriide vastu välja vahetatud, sest meid ootab ees täna üks väga teistmoodi tööväljakutse. Tänu Laurale kutsuti mind koos temaga Tallinn Fashion Weekile Iris Janvieri showle modelliks. Midagi väga uut minu jaoks. Mul puudub igasugune modelli kogemus. Nii et loodetavasti ma saan hakkama, et loodetavasti ei teki mingit errorit nagu Victoria's Secreti seal show'l, kui keegi ma kingaga kinni jäi. Aga no reaalselt, mul on null kontsa kogemust ka, nagu see on vist see kõige hullem osa. Oleks see, et ma ei ole nagu moelaval kõndinud, aga ma kõnnin kontsadega? Ei, absoluutselt mitte. Tere! No nii, meie esimene proov sai läbi. Kas tahad muljeid jagada, Laura? Äge, hirmus, segadus tekitab. Need võtavad selle asja päris hästi kokku. Oota, ma tegelikult istun. Esimene proov oli siis meie oma riietega, nii et me lihtsalt nägime neid kostüüme, mis meile selga lähevad. Väga humbling, eriti kui seal on inimesed, kes nagu sa näed, et on seda varem teinud. Maailma reisind ja nagu... Ja, kes nagu, kellele makstakse selle eest, siis oleme meie Lauraga mingi... Ma tean, ma nägin. Thank you.
nyt 10, mä just jutsin koju. Ja oh my god, mä näkin videot selle kohtaa, kuidas mä kõndisin. Mulla kun oli plaan ja mä sain nagu nippa seal lava taga modellitelt selle kohta, kuidas nagu hoida oma käsi ja kõike. Aga siis mulle sokutati viimasel hetkel ühed kindad kätte. Ja noh, tulemus on teie ees. Ma ütleks, et käed suht hull. Kõik muu täitsa hea. Et ma nagu muretsisin kõige rohkem üldsegi kontsa kõndimis üle. Aga see oli minu mõelest väga hea. Et võibolla ma muretsisingi vale asja pärast, siis ma unusin oma käed ära. Mul on tunne, et see on see, mis võis juhtuda. No nii, me elasime üle Fashion Weeki, aga nädal on täies hoos. Ja meid ootab see nädal ees veel mitmeid suuri väljakutseid. Või üks suur väljakutse, ma täpselt ei mäletagi. Aga fakt on see, et vahepeal peab ennast liigutama. Nii et minu panustan hetkel, et üks My Fitnessi jooga, Maria X My Fitness ühistren jooga eri parandab kõik stressi, tõmbab uuesti sirgeks, uus algus, nii et lähme trenni. Meil on My Fitnessiga väikene, mul on soeng üli naljakas aina. Meil on My Fitnessiga tekinud väikene trenniklubi, nii et täna on meil veel üks kogunemine, plaanis on jooga, nagu ütlesin, nii et lähme. Lähme. See jooga oli üks mu nädala highlightidest reaalselt, nagu ma nii nautisin seda ja see tuletas mulle meelde, kui väga mulle jooga nagu treeninguna tegelikult meeldib. Meie treener ütles väga hästi, et joogat võib vaadelda nagu nii palju erinevat viisi, et see võib olla mingi elamise viis ja mõtteviis ja midagi väga suurt, aga see võib olla ka lihtsalt trenn ja nagu lõbus viis, kuidas ennast liigutada ja see oli täpselt see, mis see minu jaoks toonadal oli ja see minu ja My Fitnessiga koostöös loodud trenniklubi on nüüd juba ma ei tea mitmelt korda, 5. või 6. korda kokku saanud ja see on igakord niivõrd vahva olnud, nii et kui sa tahad lisa infot, mine follow mu Instagrami, seal ma jagan infot, kui meie igakuised trennid toimuvad ja saad järgmine kord ka tulla, kui tahad. Meil on sponsor for me sponsors ka, eks, et jooke, need on muidugi kofeiniga, nii et ma nüüd enne õhtult ei soovitaks, aga meil on kohuseks soovitaks. Väga maitsed jooks. No nii, meie jooga sai tehtud, see oli väga, väga mõnus ja ma sain kõikidele meie trennis osalenutele jagada meie selle vlogi armsa sponsori for me jooke. Meil oli kohe mitu kasti neid siin kaasas, kes siis ei tea, for me on minu lemmik, mis oli sametlik, on vitamiini ja kofeiiniga jook, et siin ei ole mitte ainult kofeiini, aga ka vitamiine, mis siin toetavad. Küsite Maria, et kuidas siis sinu mojo täna on? Et for me, neil põhiteema on see, et take back your mojo, onju. Ja ma ütlen lausa, et minu mojo täna oli väga halb, enne kui ma tulin trenni. Mul, jah, on jälle päevad, mul oli sit olla. Ma ei saanud põhimõtteliselt terve päev isegi voodis püsti, aga ma mõtlesin, okei, ma tulen täna, ma võtan endale selle väikse abilise kaasa, ma teen selle jooga ära. Ja mul oli peale seda nagu kordades parem olla. Nii et ma arvan, et selle eest saab lisaks joogale tänada ka for me'd. Nii et kui te veel proovinud ei ole, ma kindlasti soovitan. Aitäh for me, et te seda vlogi sponsorite, minu trenniteekonda toetate ja mind minu kõige halvematel päevadel voodist välja tõmbate. Tere hommikus, sõbrad, taas. Täna on reede, 25. oktoober, kell on 7:30, mis tähendab jälle ma võtan kaamera lahti ja hakkan jäppima. Sa arvad, et ma olen täiesti hiljaks jäänud. Täna jätkame me Maria ebatavaliste tööväljakutsetega. Mind ja Laurat kutsuti täna hommikul telehommikusse. See saate toimetaja nägi minu vlogi, kus ma deklareerisin ennast väikseks vanainimeseks. Ja ta pakkus välja, et mina ja Laura võiksime koos tulla arutama rõivad rende, aga täpsemalt seda, kuidas nagu osad rõivad trendid on considered Z-generatsiooni omad ja siis osad on considered millennialid omad. Tänane päev on crazy, me paneme reedele siukse punkti, sest ma käin seal ära ja peale seda lähen ma Ketterjaaniga filmima uut kuulsusega trennis osa. Tere hommikust neiud, meil on niivõrd vahva telehommikune gäng siin koos. Jippi! Ja throwback postimehe aegadele. Ja kui me käisime ju siin igasuguseid katsetusi tegemas. Tegevusi tegemas. Nii et tore on olla tagasi, tore on teha seda vahvat mäkke kõndi jälle. Laura, kuidas sinul läheb? Hästi. Sa pole ammu mu vlogis olnud. Ma räägin, give them a break. No 5:30 on natukene jõle. Issand. Not happening. Mida teed? Vaatan telehommikut. Mis te teete?
Me jõudsime edukalt kohale ja otsustasime, et nüüd oleks viimane aega hakata ettevalmistama seda, mida me rääkida plaanime. Nii et Laura, peenikesed sallid versus suured sallid. Minu mõelest inimesed ei kanna salle sees isegi. Minu mõelest sallid pole üldse moes, ainult Eestis. Sallid on siis, kui on sügis ja sul on küll. Okei, aga mis arvad French tuck versus särk lihtsalt langeb vabalt? Särk langeb vabalt on keskealiste värk. Ei, sina ju! Ah, sul on French tuck või? Jaa, sellepärast, et... Aa, kui vastuoluline. Isa meil alati ütleb, et kas särk sisse viib välja. Otsusta ära, ei ole mingid vahepeas. Aa, poolikud. Aga sul on täpselt praegu vahepeas. Ma olenki noor! Sa oledki noor. Ma lihtsalt lähen sinna ja istun ja noogutan kaasa, kuniks Laura räägib siis. Ehk siis plaan on paigas. Väga hea. Võid krimmi minna. Mis sa arvad silueti rõhutamine versus mitte? Et nagu Gen Z on nagu kõik vormid on siuks, et silueti pole näha. Ai, forever, et siluette oleks näha. Mul on see kamps on ka vaata. Ja. Vaat see on huvitav, sest nagu... Jah, mina ise selle järgi vist ei ole nagu... Kuigi samas, ega mul on ikka kõik on oversized. Minu mõelest see nii oleneb nagu keha tüübist. Kui sa nagu muidu näed välja nagu uks, nagu mina, siis ei ole lihtsalt võimalik kanta laiesid asju nagu... Ma ei tea, kas see on generatsiooni asja siis, ehk võibolla see ongi see, et ole inimese maitsest rohkem ja keha tüübist ja soovist ja kõik. Kõik taandub inimese maitse. No lõpuks küll. Okei, aga meil on siin veel üks viimane, see mu isiklik lemmik. Lateks, retuusid ja ruudulised jakid. Ruudulised jakid, mida see endast kõik? No nagu checkered, ma arvan. Oh my god, nüüd olid mu hip-hopi ajad meelda. Oh my god, sa käisid hip-hopis. Ma käisin igas. Dance actis. Ja igas võimalikus tantsutrennis üldse. Kõik Tallinna klubid käisin läbi. Minu küsimus on, mida me seal täpsemalt siis peame nagu arutama? Meile ju saadeti ometigi brief, Mari, ja võibolla sa loed, mida sulle saadetakse. Mis täpsemalt? Või näga, kas see on fookus? Kes teid siis uluajad on? Ma lähen seisan millenialid õiguste eest siis natuke. Kuigi mulle vist ükski nende trendi ei meeldinud. Ma ütlesin on ju, et mulle, minu jaoks praktilisus on kõige alus. Ja mina mõtlen, et huvitav, kas on mingi üldine tendents, et millenialid olidki rohkem nagu kuidas ma siis ütlen, keskendunud sellele, millised need rõivad nagu välja näevad, kõik see siluette, kõik see on ju versus, et generatsioon Z-il ongi rohkem, selle nagu nende trendid ongi mugavamad, sellepärast, et neil on rohkem savi. Ja nemad ongi nagu, okei, mul ei ole vahet, kas mu siluet näeb hea välja või kas mu jalad näevad välja peeniks, et ma tahan, et mul oleks mugav. Ja ma arvan, et sellepärast mulle meeldivad need Gen Z trendid rohkem nagu. Noh, et see ei ole niivõrd see, et see on trendikam, sa näged on, vaid see on ikkagi mugavus. Aga mis siis veel see Gen Alpha hakkab tegema? Nemad teevad paljalt lihtsalt. Kuidagi läksid krimmiruumis meil teemad niivõrd kuumaks, et enne kui me arugi saime, tuli tuppa assistent, kes ütles, et no nii sõbrad, ühe minuti pärast peame minema stuudiosse. Ja sellel hetkel ei olnud me minu soenguga isegi mitte alustanud. Ja veel Ei ole. Lihtsalt oota näita korra. Ma olen selle kunagi läinud otseedresse nii viimasel minuutel. Ma olen võib-olla nagu vana kala. Tšau! Nii. Ja nüüd... tehtud, niivõrd kiiralt täiski. Kulge, mega tule. Jaa, väga-väga vahva diskussiooni jaguks. Kas mu kühimust oli kuulda või? Ei, ma ei väga tule. See sügisene rõga on. No nii, Laura, oli teiga tore koos töötada. Jah. Jällegi. Kell on nüüd 11:30. Me tulime tegima Annaga oma trenni ära ja see oli täna väga raske. Nüüd algab teada, mis asi? TikTok break. Päeva lõpuks ma olen lihtsalt inimene. Kuna mul pidid kõik paastud olema, mul pidi suhkrupaast olema, mul pidi sotsiaalmediapaast olema. Aga see nädal oli liiga raske ühegi paastu jaoks. No nii, mina ja Keter lõpetsime just oma MyFitnessi videofilmimise. Ja tead, kui ma seda eile ette valmisin, siis mul tuli meelda, et oota. See oli esimene kord, kui mina ja Keter olema kohas trennis käinud. Ja ma leidsin 6 aasta taguse video. No ma lihtsalt näitan, siis ma panen ekraanile ka, kuidas me õppisime Chasing Trouble koreograafi. Sydney on ka siin. Jaa, nagu sa ütlesid, et kõik juu-tšikid olid reas. Ja kujutad seda, et see oli 6 aasta tagasi ja sellel videol on 109 000 vaat. 109 000.
tuhat. Jah, õige. 109,000 vaatamist. Ja nagu 6 aastat hiljem ütlausad, kas oli natuke naljakas ka, et 3 noortürukut tulid ja üritasid. No meil ei tund, või meil tuli täitsa okei. Minu mõttes tuli väga hästi välja ja naljakas küll ei olnud. Ei olnud, jah. Kõige väga lahe. Võibolla, ei, kõige nii motiveeritud. Ja muidu mul oli nii tore teiega. Toredate inimestega on alati tore. Mul tagasi vaadates ennast on küll naljakas vaadata. Et ma küll näen, et ma täiega üritan. No siin ma juba vaata kõik venitan ja see on võibolla lihtsalt see, et kui 6 aastat läheb mööda, no kõik on natukene kummaline nagu vaadata. Ja kus juures tead, mis mulle veel meenus? See võis olla aastal 2007, nagu väga, 2007. Väga ammu. Kas sa 2007. Mäletad, kui me tegime, sa tegid Estonia teatris, oli etendus. Mm-hmm. Mis etendus see on, kus on loomad ja rotid? Mitte tuhkatriinu, vaid... Tuhkatriinu. Või on tuhkatriinu, või? See, kus sina olid peaosas, sa laulsid. Salmekultuurima esekki, või? Võibolla oli salmes. Yeah. Igal juhul meie olime iluvõimlemisgrupiga väiksed loomad, kes jooksid. Aa, siis oli küll, ma arvan, et tuhkatriinu. Tuhkatriinu. No. Seal on veel ülinallekas klip, kuidas ma ei leia oma rühma üles ja mingi jooksen üle selle saali. Siis ma aastat hiljem olin nagu, oh my god, et see on ketter, kes seda peaosas tegi. Ja mõtle juba nii ammu seda saali. Me oleme koos lavalaudadel esinenud, mitte kõik ei saa seda öelda. Ja mul oli hea meel, et endiselt saame projekte koos teha. No, ja et tööteed toovad meid uuesti kokku, nii et aitäh sulle. Aitäh sulle. Mulle tundub, et Ketter Jaaniga vanade aegade meenutamine on küll hea noot, millel selle vlogi otsad kokku tõmmata. Ma loodan, et teile meeldis see. Ma oleksin tegelikult tänulik igasuguse tagasiside üle siin all kommentaarides, eriti mis puudutab seda, et miks te neid vloge vaatate. Mis teile siin kõige rohkem meeldib? Millis sisu te üldse, kui te võtate sotsiaalmeedia, ma ei tea, tele, kõik asjad kokku, mis tüüpi sisu teile nagu kõige rohkem korda läheb? Ja head Halloween iga, kui te seda vaatate, see on juba möödas. Naljakas lugu tegelikult siia vlogi lõppu. Kui te olete mind kaua jälginud, siis te teate, et mina olen üks Halloweeni suurimaid, mitte austajaid, aga tähistaja. Et ma ikkagi iga aasta mõtlesin mingisuguse uue asja välja, mida seoses Halloweeniga teha. Mõtlesin, et see aasta võtan siis rahulikult. Take it slow. Ma lihtsalt ise naudin, on ju, kutsun sõbrad külla värki särki. Ja siis eile ma käisin selle laulu välja kui Halloweeni pargi asjal. Ma olin väga entusiastlik. Oi, kui äge, et Eestis tehakse ka sellist asja, et mida vaata, et täiega nagu nice. Ootust olid madalal. Eriti kuna pilet oli seal, nagu suht kallis pilet ka, mingi 12 euri. Mõtlesin, et okei, Savi, et ma pean. Ma pean tõelise Halloweeni fännin ära käima. Ja mind ehmatati esimese minutaja jooksul seal, et ma ei läinudki sinna parki sisse lõpuks. Põhimõtteliselt seal olid nagu kaks mingit, no mina ei tea, kes need olid, olid nagu mingit maskidega vennad. Ühel oli klouni mask, teisel oli nagu mingi hirmus mask. Ja ühel neist oli käes nagu mootorsaag. Noh, ma eeldan, et fake, aga see nägi väga reaalne välja. Ja nad nagu ajasid inimesi joostes taga. Kas te saate aru, vä? Ja siis me kõnnime rahulikult ja ma näen, et üks tüdruk jookseb täie vasaga. Ja ma vaatan, et ta jookseb klouni maskiga inimene järgi ja ma mõtlesin, not on my watch. Ja siis järgmine, et see kloon tuli meie poole, siis see saagiga vend mingi tuli äsas selle saega mu poole ja ma lihtsalt panin oma kõrvad ja silmad kinni ja maksin täiest kõrist killuma nagu suurest hirmust nii, et tere mu õhtu mu kurk valutas. Nagu ma reaalselt karjusin, ma hoidsin silmad kinni nagu aah, mul hakkab nii hirmus, kui ma mõtlen selle peale. Selle pargis olid nagu väiksed lapsed. Selle mootorsaega vend käis nagu väiksed lapsi ehmatamas. Ja nagu teised inimesed jooksid ka ja kartsid täiega, aga ma ei kuulnud kedagi killumas nii kõvasti kui mina. Ja ma ei läinudki lõpuks sinna parki, nagu ma mingi jooksin seal äärest läbi hiljem, kui ma nägin, et need hirmsad vennad läksid kuhugi ära. Aga... selline Halloween siis selleks aastaks, nagu palun Maria, soovisid low keyd. Here you go. Igal juhul ma loodan, et teile meeldis see vlog. Olge tublid, olge terved. Näeme järgmisel nädalal.